tenang gue kerek ayo kalau langsung ayo kayaknya atau ayo bikin balik ke kiri kadang kita yang minta takut atau itu oke keluar udah biasa kali kabur karena mereka kayak saya mau naik internet atau kalau di pasir udah sekali langsung kabur apa dia mau kira aku kita pengen aku terus ada gimana Nggak segini ya, Mana? Jebol mah dari musuh kan? potong kan? Ini barangnya 1.000 karaoke asup aja memang kabur langsung kalau video jangan satu seribu mungkin kelar Rencana lo berarti dia pada nggak bisa. Banyak sih datang itu. sama duit aja nah sekarang kalau gede ukur Kejatan ada cuma atom aja. menjelaskan berkat kemarinnya lebih yang kemarin Mau kasih di pompa. Nggak kekulun kan udah yang masuk nanti. Ada yang tidak awal. Sabar. Ini apa? Serong dia kenapa sakit? balik Percayaan aku lu ada mau bos ya oh ini enggak tidak sih tuh aku ingatan opat karena berkeluar dari mereka Mana bolak-balik bang. Tadi nama mau didinya tak musik percayaan.
sekali baca buku lah. Enggak kali. Oh itu mah tidak dicolokkeun. Oh iya. Ngerti kan? Oh ini yang gitu. Hah? Itu udah apa gitu? Oh. Normal ini, normal topat ya. Gitu deh. Coba ya, ngetik aja, kick dari ku aing. Kaburna aja. KWL nih kan. Wah ini begitu KWL.
itu peneliti berarti kemarin itu Arab nah kemana lagi anjing nggak bisa tapi lama lihat kemewahan ada kemewahan wah kalau mau duit 45.000 langsung sekarang datang di anjing ampun kan kalau cuma anjing yang gede benang bisa benang bisa oh iya benang bisa aneh nanggap gitu ya diambil hebat udah ya keduaan mau ternyata 2 kali yang bisa nama dulu kemudian lagi ya deh dia yang duaan kita itu Kan saya yang ngadu tadi diceritakan di ngomong mau diobatkan bacaan sekitar dari tadi nah
kampus balik cangkreng ada eta balik cangkreng apanya baru mana lah tapi tiga tadi deh ini kampus apa sih kita semua kita semua bacaan flash lah dari masa taruh kan cuma flash nggak ada di rumah
Anjing. jika ada nyambung lo berhasil udah Anjing maling goblok. gimana namanya sih kesangka deh kita Angus Naik tuh. Tuh, berapa kasusnya? Anjing. Pak bola, gila. Gila. Wah, kick. Itu aneh sih.